teret teret teret. Ah. Gue merasa nggak nyaman di sini. Kenapa? Kenapa? Teh, Tuh, dia Tuh. ada inderanya dia. ada. Oh apa? Ini followersnya banyak, fenomenal viral. Masalahnya cewek apa cowok gue nggak tahu nih. Berdasarkan kekuatan penciuman saya, artis yang kita follow hari ini followersnya banyak banget. Tapi hatersnya juga banyak. Nggak hanya itu, berita miring tentang artis ini juga nggak sedikit. Penasaran kan? Penasaran kan? Sepertinya kita bakal ketemu dengan dia di sini. Ini menurut pencatatan saya nih ya, dia itu banyak banget yang di YouTube itu viralnya. Oke. Dan dia itu sering dan gonta-ganti apa ya muka kayaknya sih. Kita belum opening program loh. Iya, bersama saya Detektif Dwi Andika. Bersama saya detektif pencatat Boyen. Pencium gerakan-gerakan para artis lewat bawah tanah, Melki Bajai. Tentunya di follow artis, gak asik, unfollow aja. We let 'em drive and take the leeway. Dokter, spesialis bedah plastik. Bawahnya? Oh, bawahnya. Dokter Spesialis kandungan. kandungan. Ih, jangan-jangan hamil dua nikah. Yang bakal kita follow adalah artisnya perempuan. Siapa itu? Bos, kenapa nggak ngintip aja sih? Oke, udah yuk kalau gitu kita intip bareng-bareng yuk. Kita menyergap. Oke, lu sudah. Si Melki. Ada hewannya. Aduh, aku pecah. Ini bukan mau pecah. Ratu, lu cinta Luna. Kedatangan kita ke sini adalah karena kita sengaja nge-follow Anda, ya. Tapi aku penasaran. Dulu perasaan panggilan bukan Ratu, kenapa jadi Ratu sekarang? Apa maksud Anda pengen dipanggil Ratu? Karena semenjak aku semakin cantik ya dan semakin banyak ya netizen perempuan-perempuan di luar sana pengen banget, dia tuh pengen banget mukanya sejajar dengan Ratu. Lu kenalin dong. Ini namanya Abastian. Abas. Tapi kalau di Instagram namanya Asgri. Kenapa Green. Karena dia suka abu-abu. As green. Kalian tuh Suka awal hijau. pertemuannya gimana sih? Coba ceritain. Di sini. Oh, pertemuannya di sini. Coba reka adegan. Serius lu pertemuan ini pertama kali sih? Bukan. Di sini. Ketemu ini klinik ini. Oke, kita pengen bukti reka adegan ketika kalian dipertemukan. And action. Kita kakak ada. Dokternya gitu dokternya. dokternya. Oh, iya. Gue dokternya. Ini lagi foto. Ayo nak foto nak mumpung ada lu cinta Luna nak. Oke, Ah, iya. foto ah. Lu kayak tukang parkir lu ya, bukan kayak dokter. Oke, 1, 2, 3. Look at that booty. Kamu udah mulai tirus ya? Udah tirus, mukanya udah mulai licin gitu kayak lantai hotel ya? Licin sekali. Itu lu cinta Luna ya? Kenapa kamu nanya-nanyain? Dia cantik banget. Oh gitu, dia nggak denger. Dia masih jual mahal ya. masih Lu jual cinta Luna mahal. masih jual mahal ya. Lun, kayak tadi ada yang nanya kamu deh. Siapa nih? Itu dia, dia orang kaya. Mobilnya bagus, pintu 2. Setahun. Mobil pick up. Ya pertemuannya kapan sih lu? Pertemuannya kapan? Terus. Pacarannya gimana? Oke, abis itu dia ngomong, cantik ya? Ah, cantik. Makasih, kamu juga ganteng. Oh gitu. Oh gitu, so cantik dia. Ya. Saling memuji. Mendekati aku. Oke, dekat. Kata buat aku, ya udah terjadi lah follow di Instagram. Lagunya apa tuh? Pasti Polo lagunya apa tuh? Cintaku yang na-na-na. Oh cintaku yang nana-nana. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang.
Jadi dari situ baru lu pacaran. Pacaran. Ih, kamu kan pas ditembak ada lagunya. Jam-jaman jelita. Enggak. Gue menarik sekali pas lagi batuk ya. Lu habis pengen dari mana sih? Hah? Tong sampah mana sih kita banget? Habis bayar mantan kebuang gua. Masalahnya di kalian kumpul. Iya. Perawatannya Ini bener gratis nih gua. Ya udah guys, kan ada Ratu yang bayar. Oh iya asik dibayarin gue. Oh, gila lu dibayarin Bayarin gua. Just sih. Talun aja lah. Bayarin nih Ah, gua. boleh nggak kita ngeliat? Abas, Boleh. kita ikutin nggak apa-apa Bas ya. Boleh ya? Boyan gempal mau di perawatan dibayarin sama Lucinta Luna. Duitnya banyak ya dia? Wah, siapa tahu aja ntar Boyan bisa cantik Lucinta Luna. Ya, yang penting ada Apa tuh maksudnya? Duit ya? ya. Jangan kemana-mana, tetap di Follow artis, gak asik, unfollow aja. I don't wanna know who's taking you home. Pantesan, Mewah loh. yang namanya cantik itu mahal, ya kan? Mewah. Betul itu apa? sekali. Tuh, Boyan, mau jadi seperti secantik Lucinta Luna ini ya, sampai ngabisin 1,2 M. Mampu nggak lo? Sebentar lagi aku bakal panggil dokternya. Ya, pokoknya nanti bisa cantik Lucinta Luna. Tapi kalau menurut yang namanya kecantikan itu kan sebenarnya pilihan, bisa secara alami, bisa secara operasi ya. Nah, kalau kamu hidung, Ini aku. palsu, mata palsu, dagu palsu, jakun palsu, oke, pinggul palsu, Pinggul ini palsu. oke, rambut ini juga palsu. Rambut palsu. Terus kalau ini badan aku kecil emang aku sudah lemak di sini. Oke, jadi banyak palsunya ya. Banyak palsunya ketimbang yang treatment. Aku bangga sama kamu. Baru kali ini palsu bangga. Kita kalau cantik kita harus bangga. Betul. Pasti berhasil ya enggak? Oh, oh, oh.